Karju abang ta ok me-o-e, Phurui News. Kardom, neli Tobi Phurui News Channel thanbang. Pini chethan nang neli lake Timung Phurui. Kopi pusi Timung Phurui pu laphan kir ma, labang chethan nang bang. Alangli nanglitum ta theklongpo lapen arjulongpo Timung Phurui pu chethang-o lapen hit-o. Oh my God! Karju pon long ateng ke, alangli Tobi Phurui Longtong ka-follow dun ta kali pu. Ho, bihek angku rit kedam ahut, apai pen rit kedam ahut phurui arsi ok pune pine lasi tolang pon sina. Timung Phurui pu nangli lo di? Oh, kardom, neli lo. Acha. Te nangli Timung Phurui pu Tobi Phurui Longtong ka-follow dun ma, ma nangmethang katir nangtong Timung Phurui pulo? Mane bangtum ta nanghang jo ya lahe Timung Phurui, Timung Phurui pu bihek ingko, Ai, rit nangpon ma mane phurui nang arti jong he. Neli rong pu Lumding Road, Mijung ya. Kalang ma. Oh. Te nangli girlfriend do ma ave? Non ko bang ke, neli girlfriend do ke do he. Ta phurui komat, la nangching phurui dalo. Mane, kopi apotlo lake, phurui pu pon mang chingki ahedet ke mane, nangli abis the-o yan ma, ma. Timung Phurui. Nangli lapunat, yo, than pachini thai. Alomso apor advertise lang pon sinang. Oh, kago rom ta. Ani de keso. Oh, lalai juno ho. To junan te. Sam top kop. Lasi nanglitum ta juno last po. Triple X. Triple X, nama 10 toka. Karju abang ta ok me-o-e, Phurui News. Anon kachethan nang neli labang ke Mongve Kathar. Alangli Mongve Kathar lake kopi apotsi arloso pen cheprek dak ma, pu laso alamthe abang chethan pon nang. समझ रहे हो? Arloso aphan tabis pidet pu. Arloso amen lake Tamili Terangpi. Alangli ke Mijung aso. Alanglitum kopi pusi latum chekak dak ma lapen koson koson pen ma. Alanglitum aphan non arju pon ik sinang. Karju abang ta ok me-o-e, Phurui News. वाह, क्या सीन है। Alangli nangli Mongve Kathar pulo di nangmen he. Oh, kalang. Te nangli kopi pusi arloso chingki, mane chingki kelo, mane chingki chingki bom he, mane aphrang arloso pen kosonsi chekak dak lo to labang than pachini tha rat atum aphan. Phurui News ahin pen. Kardom, neli apor le pi thek. Oh my God! Wow! Kachekak dak abang ke lapu lo ho. Apu pai tung chedon dun ta lo, amat. To konani. Non nang nangpalang. अरे कहना क्या चाहते हो? Ante arloso amen nangthanji ma? Nangthanji, arloso amen abang ke Samili Terangpi pu. Arong ke? Arong ke Terang arong. Terang arong adung lo, pu Mijung anat ho. Ini nangkal chini. Avelo, avelo. Phurui News ahin pen ta avelo.